Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Аԥсны Ахьыԥшымра жәларбжьаратәи азхаҵара 15 шықәса ахыҵра инамаданы имҩаԥысит аекспертцәа реилацәажәара. Ҳтәыла араионқәеи ақалақьқәеи ашкол-интернатқәеи рҵаҩцәа злахәыз аныҳәатә концерт мҩаԥысит Аҟәа. Ацхыраара лас ҿыц Toyota Hiace Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра Гәдоуҭатәи араионтә хәышәтәырҭа ианаҭеит. Имҩаԥысит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи Урыстәыла афедералтә шәахтә маҵзура анапхгаҩы Данил Егорови реиԥылара. Уи аҟны иалацәажәон Урыстәылатәи атехнологиақәа Аԥсны ашәахтә маҵзура аусураҿы рхархәара. Урыстәыла уаанӡатәи ахада Дмитри Медведев агазеҭ «Аргументы и факты» иеиҭаз аинтервиу аҟны дырзааҭгылеит 2008 шықәсазтәи ахҭысқәа. Ҩаԥхьа Қырҭтәыла НАТО иаларҵошәа ацәажәарақәа ыҟоуп, ҳара иаҳҭахӡам 15 шықәса раԥхьа ари ареспубликаҿы аҭыԥ змаз ахҭысқәа ҩаԥхьа рыҟалара ҳәа азгәеиҭеит ицәажәараҿы. Дмитри Медведев игәаанагарала, Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи Урыстәыла иалалар рылшоит, уи ада ԥсыхәа ҟамлар. Ари ахшыҩҵак ахҳәаа азыҟаиҵеит Аԥсны ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Сергеи Шамба. Сейчас, накануне 15-летия признания независимости Республики Абхазия Российской Федерации, много вопросов возникает, много публикаций на эту тему и интервью. И на днях намечается в Москве встреча нашего президента Аслана Георгиевича Бжания с Дмитрием Анатольевичем Медведевым, который в 2008 году, 26 августа, вот, совершил такой политический подвиг, признав независимость Абхазии. Это было, как он сам говорил впоследствии в своем интервью, самое сложное решение в его жизни. На самом деле это был вызов всему западному миру. В своем заявлении о признании независимости Абхазии Дмитрий Анатольевич как раз ссылался и на волеизъявление народа Абхазии и Южной Осетии. Вот. И сейчас вот в своем заявлении, в своем интервью, о котором сейчас мы говорим, там тоже говорится о том, что Россия сейчас готова выполнять свои обязательства, и признание независимости Абхазии дало ведь нам надежды на нашу безопасность. И вот в момент этого признания были подписаны две сотни договоров между нашими странами, которые дают нам гарантии нашей безопасности. Если до 2008 года главные угрозы в обществе оценивались как возможность вторжения грузинских войск, это было главное первое опасение в нашем обществе. И сколько людей гибло от рук диверсантов и террористов в Гальском районе, особенно мы хорошо это помним. Террористические акты совершались и на другой территории Абхазии, вплоть до Пицунды, бывали такие случаи. То после признания и тех договоров, которые между нами существуют, вот прекратилось все это, и опасения общества о начале новой войны с Грузией отступили далеко на задний план. Что касается этого заявления, там больше всего людей беспокоит момент, где говорится о том, что в абхазском и осетинском обществе существуют большие надежды на то, что Абхазия может стать частью Российской Федерации. Ну, в этом есть истина определенная. Ведь мы знаем, что народ Южной Осетии уже неоднократно ставил вопрос о вхождении в Российскую Федерацию. Это логический путь его политического развития. Мы уверены, что когда-нибудь это произойдет, воссоединение Северной Осетии, Южной Осетии, осетинского народа единого. А что касается Абхазии, здесь разные пути. У нас и законодательство, и конституция наша не позволяет вообще обсуждать даже этот вопрос, и нет таких политических сил, которые это обсуждают. Да, мы готовы выстраивать с Россией, с Южной Осетией какие-то более тесные формы взаимоотношений. Мы в течение всех этих лет, как я уже сказал, идем по пути вот такой гармонизации нашего законодательства и более тесных отношений, но при этом никакого разговора об утрате нашего суверенитета, независимости быть не может, конечно. Надо особенно отметить, что в своем заявлении, как раз в конце его, Дмитрий Анатольевич сказал о том, что это возможно, если возникнут соответствующие обстоятельства. Но у нас таких обстоятельств не возникло, а в Южной Осетии такие обстоятельства возникли и ещё могут возникнуть. Ничего неправильного в этих словах, которые были высказаны Дмитрием Анатольевичем, я не вижу. И никаких опасений в связи с этим мы не ощущаем. Аԥсны аҿиара ԥхьаҟатәи аԥеиԥш. Абас ахьӡын Аԥсны ахьыԥшымра жәларбжьаратәи азхаҵара 15 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы асоциал-економикатә ҭҵаарадыррақәа рцентр имҩаԥнагаз аиԥылара. Уи иалахәын еиуеиԥшым аусбарҭақәа рхаҭарнакцәа, аҵарауаа, ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Сергеи Шамба. Ажәабжь ҳазеиҭалҳәоит Шьазина Ҳанагәыаԥҳа. Аԥсны ахьыԥшымра жәларбжьаратәи азхаҵара 15 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы еиҿкааз аиԥылара аартуа асоциал-економикатә ҭҵаарадыррақәа рцентр аҭҵаарадырратә усзуҩ Илона Мерцхәылаԥҳа иазгәалҭеит 15 шықәса раԥхьа ҳамзараҿы арыцхә нанҳәа 26 иҿыцу адаҟьа шаанартыз. Усҟан инаӡеит ҳмилаҭ акыр шықәса иззыԥшыз агәазыҳәара, Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара. Ари ҳажәлар зегьы ирыдыркылеит аҭоурыхтә ҵабырг анеиҭашьақәыргылаз мшны. Нанҳәа 26, 2008 шықәса рзы Урыстәыла Ахада Дмитри Медведев аԥсуа жәлари ауаԥс жәлари ргәаҭахрақәа ҳасаб рзуны, жәларбжьаратәи адокументқәа напхгарас иҟаҵаны инапаҵаҩит Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рхьыԥшымрақәа разхаҵаразы аусԥҟа. Анаҩс аиԥылара иалахәыз иҟарҵеит ажәахәқәа. Ахьыԥшымра азхаҵара аныҟала аҭагылазаашьа зеиԥшраз, 15 шықәса рнаҩс иахьа иҳамоу, насгьы ԥхьаҟатәи жәларбжьаратәи азхаҵара аиуразы аперспективақәа. Абарҭ азҵаарақәа ракәын еиҳарак иззааҭгылоз. Раԥхьа иргылан ҳазааҭгылар ҳҭахуп абри азхаҵара иҳауз 15 шықәса раԥхьа, убри иҳанаҭаз алшарақәа. Убарҭ алшарақәа убра иҟоу, лшарас убра иҟоу, убырҭ ҳарзааҭгыланы, анализ иахьынӡалшо, ҿырҳәала анализ ҟаҵаны ахәшьара иақәҵара. Убри азхаҵара иаҳауз, иаҳнаҭаз раԥхьа иргылаӡаны, ҳара азин ҳамоуп аҩныҵҟатәи адәахьтәи аполитика ашьақәыргылара, имҩаԥаагарц иаҳҭаху аполитикаҟны аҩныҵҟатәиума, адәахьтәиума, убри ҳара азин ҳамоуп. Ҳара азин ҳамоуп убри азхаҵарала аиҳабыра, Аԥсны аиҳабыра ҳара ралхра. Ԥыхьа Қарҭ акәын иахьалырхуаз Аԥсны аиҳабыра, мамзаргьы даҽаџьара Аԥсны аԥсуаа иалырхӡомызт, ус еиԥш иҟаӡамызт. Иахьа убри алшара ҳамоуп. Аха ҳара абри алшарақәа ҳхы ишаҳархәаз, иахьа уи ҳамш азҵаараҟны иҟаӡам. Избанзар, уи даҽа ганкуп. Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара амш аагара аамҭа кьаҿк иалагӡаны иҟалаз усӡам. Аԥсны жәлар ахә ҳаракны иршьоит Урыстәыла анапхгара аиашара иадгыланы иҟанаҵаз ашьаҿа. Хьӡы-ԥшала, фырхаҵарыла ианысит Аԥсны жәлар уи аамҭа ҿыц ахь инагаз амҩа. Ашәышықәсақәа рыҩныҵҟа ҳтәыла ахьыԥшымра азхаҵара еиҳау, насгьы уи иацназго ҟамлаӡац ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны Жәлар Рконгресс анапхгаҩы, Ауаажәларратә палата алахәыла Давид Ԥлиа. Ҳара аԥсуа жәлар ҳхымҩаԥгашьа, ҳҳәынҭқарра ныҟәгашьа, ҳәарас иаҭахузеи, абри иашьашәаланы ҳныҟәароуп, ҳазныҟәароуп, ҳацклаԥшыроуп. Уи аганахьала иҳақәу рацәоуп ҳара даараӡа. 15 шықәса рыҩныҵҟа иҟоуп ҳара ҳзыхьӡазгьы, аха ҳазмыхьӡаз, иаҳзыҟамҵаз, ҳамч ззымхаз ирацәаны иахьа агәҭыхақәа ҳамоуп. Абри иазхәыцтәуп аԥхьаҟа. Аҿар изызҳауа абри еилыркаароуп, абри рыдыркылароуп, абри иазныҟәароуп. Насгьы Урыстәыла аҳәынҭқарра дууп, ҳара ҳмаҷуп. Ус дара аурысқәагьы ирымаӡам аԥышәа абас имаҷу аҳәынҭқарреи дара реизыҟазаашьа ишахәҭоу еиԥш. Убри аганахьала еиҳарак ҳара аҭакԥхықәра зду ҳара ҳауп. Ҳара аус рыдуаалароуп, ираҳҳәароуп, ҳагәҭыхақәа зеиԥшроу, ишцәыргатәу, аус шадулатәу, абри ҳара ицәыраагароуп, ҳара ҳауп изыхәҭоу ҳәа абас избоит. Аха убри аганахьала макьана ҳагқәа рацәоуп, убри даараӡа иазхәыцтәуп аԥхьаҟа. Аиԥылара иалахәыз Аԥсны ахьыԥшымра азҵаара ган рацәала иазнеит. Иргәаладыршәеит Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара аиура аламҭалазы имҩаԥысуаз ахҭысқәагьы. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ахьыԥшымра зхазҵаз аҳәынҭқаррақәа раҳаҭыр азы Аҟәа имҩаԥысит аныҳәатә концерт. Уи Аԥсны аҵара аминистрра ахьыԥшымра азхаҵара 15 шықәса ахыҵра инамаданы еиҿнакааит. Аусмҩаԥгатә даҭааит Аԥсны Ахада иԥшәмаԥҳәыс Аелита Ахьыба. Аҭоурых дуи афырхаҵареи змоу ҳаԥсадгьыл Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара 15 шықәса ахыҵра иазку аконцерт иалахәын ҳтәыла араионқәеи ақалақьқәеи ашкол-интернатқәеи рҵаҩцәа. Дара ҳҳәынҭқарра азхазҵаз Урыстәыла, Никарагуа, Венесуела, Науру, Шьамтәыла ркультуратә доуҳаи рқьабзқәеи аадырԥшуан рықәгыларақәа рҿы. Урыстәылатәи Афедерациа Аԥсны ахьыԥшымра аназханаҵа анаҩс, ҳтәыла ахьыԥшымра азханаҵеит Ареспублика Никарагуа. Уи ажәлар рмилаҭтә шәаҳәареи рыкәашареи ашкол хәыҷқәа рықәгыларақәа рҿы иаарԥшын. Еиҵагылоу аҿар ҳмилаҭ рҭоурых рдыруазароуп. Аԥсны жәларбжьаратәи азхаҵара анаиу иарҳаз аҩызцәа, урҭ ркультуреи рқьабзқәеи ҳтәылақәа рыбжьара иҟоу аусеицуреи ирызхьарԥшлатәуп ҳәа азгәаҭан аусмҩаԥгатә аҿы. Ишәыдысныҳәалоит Аԥсны Аҳәынҭқарра ахьыԥшымра азхаҵара 15 шықәса ахыҵра. Иахьа школ хәыҷқәа абас рымчқәа еилаҵаны иаҳдырбоит ҳҳәынҭқаррақәа, ҳҩызцәа рҵасқәа, рқьабзқәа, ртрадициақәа, рдоуҳатә культура. Убри зегьы ҳаиднакылоит, убри зегьы ҳдоуҳатә культура шьҭнахуеит. Нанҳәа 26, 2008 шықәсазы Аԥсны Аҳәынҭқарра ахьыԥшымра азхаҵан. Ари аполитикатә хҭыс ду Аԥсны аҭоурых аҿы даҽа даҟьа ҿыцк аанартит, аԥсуа жәлар агәыӷра ду рнаҭеит ҭынч анхара аизҳазыӷьаразы. Гәык-ԥсыкала Аԥсны Аҳәынҭқарра ахьыԥшымра азхаҵара 15 шықәс ахыҵра шәыдысныҳәалоит. Дорогие друзья, от всего сердца поздравляю вас с 15-й годовщиной международного признания независимости Республики Абхазия. За прошедшие годы между нашими странами накоплен большой опыт межгосударственного взаимодействия, налажен конструктивный диалог по основным вопросам двусторонней повестки, а само сотрудничество вышло на уровень стратегического партнерства и союзничества. Сегодня Россия надежно гарантирует безопасность Абхазии, оказывает ей содействие в социально-экономической, культурно-гуманитарной сферах, установлении отношений с другими государствами, а также в обеспечении региональной стабильности. Признав независимость Абхазии, Россия обрела надежного друга, поэтому без преувеличения 26 августа — это такой же наш праздник, как и ваш. Нам очень приятно видеть молодое поколение независимой Абхазии. Вдвойне приятно, что молодые жители республики не забывают о той роли, которую Россия сыграла в долгожданном признании суверенитета Абхазии. Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара аламҭалаз атәылақәа рыцҳаражәҳәаҩцәа Аԥсны жәлар ирыдырныҳәалеит ари аҭоурыхтә рыцхә. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Ацхыраара лас ҿыц Toyota Hiace амарка змоу амашьына Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Гәдоуҭатәи араионтә хәышәтәырҭа ианаҭеит. Агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба излазгәеиҭаз ала, ари амашьына иахәҭоу зегьы амоуп аҳақьымцәа аҭыԥан ачымазаҩ ацхыраара иҭан анаҩс ахәышәтәырҭахь днаргаразы. Еиҳараӡакгьы ацхыраара лас ахархәара иоуп ҳәа иақәгәыӷуеит амҩатә машәырқәа раан. Ашықәс ҳаҭалазар, Гәдоуҭа араион аҿы 20 инареиҳаны амҩатә машәырқәа ҟалахьеит. 37-ҩык инареиҳаны еиуеиԥшым ахәрақәа роухьеит. Аԥсны иреиҳаӡоу аӡбарҭа ашҟа инашьҭуп ашьауӷатә ус Аҭбеи Кәыкәсқьериеи Раџьаб Анқәаб дахьишьызи азин имаӡамкәа абџьари аџьаԥҳани рыҵәахреи рныҟәгареи рзы ахара идыԥхьаӡаланы. Абри атәы аанацҳауеит апрокуратура хада асаит. Аусҭҵаара излашьақәнаргылаз ала, ҳазҭоу ашықәсымш аԥымза 5, 20 сааҭи 15 минуҭи рзы Саҭбеи Кәыкәсқьериа тапанча амакарала Гагра раион Багрыԥсҭа ақыҭан инхоз Анқәаб деихсны дишьит. Аусҭҵаара излаҳәо ала, Анқәаб 2012 шықәса рзы Дәрыԥшь ақыҭан дишьхьан Гиа Гәырам-иԥа Кәыкәсқьериа. Ацәгьоура ҟазҵаз ааба инаркны 15 шықәсанӡа аҭакра иқәшәоит, Аԥсны ашьауӷатә кодекс инақәыршәаны. Иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Аӷба шкәакәа. Абас ахьӡуп ацәыргақәҵатә зал хадаҿы иаатыз асахьаҭыхҩы Батал Џьапуа ицәыргақәҵа. Аекспозициа Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла азалқәа аҩбагьы амҽханакит. Ацәыргақәҵа аус ауеит цәыббрамза 3-нӡа. Ҩышықәсеи бжаки рыла иҟасҵаз аусумҭақәа роуп. Исҳәарц исҭахыз ҳәа закәи, сара еиҳараӡак темас исымоу аԥсуа иҭоурых, аԥсуа имифологиа, аԥсуа иԥсабара, убри ауп иадҳәаланы. Исылшаз акры аҟазар ауаа ирбар сҭахында, уи азоуп исцәырызгаз. Еиҳарак убри ауп. Аԥсуа идҳәалоу зегь сзааигәоуп сара, зегь сзышьҭымхуазаргьы. Бзиа избоит иҭоурых, иҵас, иқьабз, иԥсабара, иҩны инхара, ижәытә ҭоурых, иеибашьра, ихаҵара, еиқәымшәара, убри ауп зегь зызку ара иаау, аԥшӡара. Абраҵәҟьа иоуп хазы ажәытә, араҵәҟьа иқәнагалаз, мамзаргьы арҭ агырцәа рганахьала иқәнагалаз, ахьӡузеи, амиссионерцәа, аԥсуаа рыӡбахә рҳәоит ирацәаны. Инырҳаракынгьы ирылацәажәоит. Убарҭ асахьақәак рымоуп. Убырҭ срыхәаԥшны, еиҭарак ишьақәсыргылар сҭахуп ажәытәтәи аԥсуа еибашьҩы иоума, аԥҳәызба лоума лхаҿсахьа, рхаҿсахьақәа. Убырҭ сгәы иҭоуп, убри ацсҵо. Араҟа иӡырго Баҭал Џьапуа иусумҭақәа иушар ҟалоит ҩ-хәҭакны. Актәи ахәҭа аграфика асериа, ахәаԥшҩы иибахьоу, изааигәахьоу ыҟоуп, иҿыцугьы ыҟоуп аусумҭақәа. Аха исҳәар сҭахуп, абраҟа аԥсуа культура, аԥсуа ҵас, амифологиа, аҭоурых зегьы рышьаҭақәа еиларсуп. Иара акварель ацәшәыга аганахьала иуҳәозаргьы, иара абарҭ аусумҭақәа зегьы ааизганы, гәыцәс ҵакыс ирымоу аԥсуа культура, адоуҳатә культура аиқәырхара, аизырҳара. Убри сгәы иаанагоит иахьа Баҭал сахьаҭыхҩык еиԥш шаҟа иқәҿио, илшо даара имаҷҩуп. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, нанҳәа 24 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, амш аҩбатәи азыбжа азы ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит. Уахыла 18-23, ҽынла 27, 32 градус рҟынӡа ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 28 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.